Takk fyrir. Saman í mín í riðli. Þannig 1, 2 og 3
eru saman í fyrsta holli, 1 og 2 spila, svo 1 og 3, 2 og 3. Þannig að 3 keppendur klára og svo pása. Og svo verður það 9, 3 sem eru saman. Það er fínt. Það er að búa til svona smá míniriðlar, mínútur. Ég Matti byrjum, þú veist, og þeir eru á sama spjaldi. Þannig að við erum að minnka það annars stendur hérna gefur okkur smá hér alltaf eftir þegar 3 rundir sjá það viðábæðunum og annars bara segi ég njótið þess að spila virðum andstæðinginn, virðum leikinn, virðum okkur sjálf ásækjum hvað dæmur ekki gleyma hlóðsköpnu það farið litnar ég er mótsjón, Björstin mótsjón hvernig Björstin svona Ási og skrifar að reglur eða hvernig maður á haga sem skrifar þetta og stendur hann að nýðið í töfluna á einhvern nátt einu og ég skal lesa þess að gulldeildin er á 9, 10 og sviði silfurdeildin er á 11, 12 og 13 bronsdeildin er á 6, 7 og 8 kopardeild er á 1, 2 og 3 játdeild er á 17, 18 og 19 lítill er á 23, 4 og 5 fáldeild er á 20, 21, 22 gulldeildin 14, 15, 16 gulldeildin hvenna Já, rosalega. Ég sagði ekki það. Ég gerði þetta ítrykkað. Við byrjum bara það eftir svona 4 mínútur. Það eru pennar hérna. Ef þið ekki vissi hvað deildið og við erum hingað með það hérna. Annars segir ég bara gangi ykkur vel og game on. Sagði ykkur bara borðið. Já, það stendur vel á blaði. Þá bara á þetta blaði, það er innan sem rockpop. Hvort kynur ekki? Er það ekki? Alls ekki slökk á hverju ljós.
Nucht! Kus ver henne. Bitte. Ja, ég sá að hann var ekki að launa sig. Náðu ekki samræmi svona. Landsbyggðarleikur fyrst. Svo segir þér bara. Þetta er uppáhalds fyrirtæki. Það hefur gagnkvæmt, það er bara svona. Það spilur á bólu. Ég veit ekki frá velum. Erst þú með eitthvað uppáhalds eða? Ég tek til. Það er ekki ból. Það er ekki ból. Ég er bara að byrja. Búlla í 8. Búlla í 8. Við myndum byrja. Nei, það er vinnur. Ég er að skrifa. Hann byrja. Það er eins og þú sagði þetta, ég hendur í búlvæg. Við erum ekki að hafa jótaleikinn sko. Sigga á þetta bara. Það er ekki að reyna. Ekki þegar maður er að skrifa, Kalli, ekki þegar maður er að skrifa. Nei, nákvæmlega. Maður veit að það var bara 4 nú þegar maður skrifa. Ekki nú opið bara. Það var gata hann. Game on. Game on.
ertu ekki alltaf að kalli, sko. Þú ert ekki að kalli. Halli sem nær.
Kalli, þú ekki tala oftan ekki aftur sem fyrir stöðsum. Tala oftan ekki svona fyrir stöðsum. Það fór saman með Kalla. Það var saman með mér. Það er sko mikið báðið það. Svaka leikur. Það var búið með sótum ekki. Já. Það var fyrir. Ég var bara styrður auðvitað. Og ég? Hvað, ég er hérna saman þú allir, hörðu? Nei. Já. Þið eru að læra það sýtla. Það er það besta. Við erum bara tilbúin, kemur. Það er ekki pása, sko. Sko, það er ótrúlega. Tiltunarlið. Ég er að koma aftur. Ég er að koma aftur. Færum yngar. Gleði. Já, bara svona staðan. Ég tælaði hann upp þess að setja hann það. Lítill. Það er mér í spil. Frekari. Hann var frekari. Öts. Halli við öts. Halli bara öts. Come on. Come on.
Ecco,
Ekki ok.
Já, bara ég skal velja bara teins bara. Hett. Það er 6 bílar nú.
60 sekundir.
Mistum allt út. Það er ykkur að hóla það. Og byrja að verða að hóla það. Og panna 8. Ég held að það er 88. Það er fyrir. Það er svo...
Hedge sko. Tekur þú hedge? Ég vil aldrei sko. Ég hef alltaf. Já. Nei, við erum í það. Þú erum að stappa því skafan og nota.
i hausinn. Var klárir? Já. Let him go.
Haukur. Jú. Jag vet inte. Þetta er flott. Með hvað við vorum Já, þetta er allt í lagi sko. Það beða einn leik þarna sem við vorum lengi eftir. Já, við klúðrum við. Þetta er miklu betra að við klúðrum svo lengi. Það er alltaf svo lengi. Sex bílar og svo byrja. Það ná þessu í 8 sko. Já, það er alveg ekki það. Já, bara klúðra þarna. Það verið vín á búinu 19. Þú veist, já, ég vil taka þetta. Það er svo. Svo er maður að hugsa eftir á 8, 6 og 3. Þessu örugur að hugsa svona. Alltaf vitur eftir á. Já, þetta er alveg að koma hjá mér núna. Þá ég bara reykja þetta.
Ég að velja. Ég velja það ekki heilsvita núna. Mér var það sko. Svinn, það var bara búlað upp það. Eftir hátíð þá telsi ágætt. Eftir hátíð. Þetta margar viðbót. Hvað er maður að taka 3 viðbót? Já, viðbótið. Kalli sáttu við það? Já. Kalli sjónar þess, hann er byrgur sko. Gerði hérna. Hvað gjörðum?
Guðjónsson byrja. Þetta er ekki.
Blessan í restina? Smá. Ég var með hana og svo bara... Fljótir að pissa mig? Nei, ég held ég með skýt. Þú mátt velja. Ég velja Tails. Það var Tails.
Hverju gafstu þær? Hverju gafstu þær? Já. Góður. Peter Rætt getur lífið.
52.
52. 52. Fórst í 9 og reyndi... Nei, það er rétt. Það var 32 eftir. Já, ég veit ekki af hverju þetta er svona. Já, hann gerði 17. Ég gerði 17 og reyndi þetta Já. Jú. Minnstu ekki mér að ég veit ekki af hvað kom 9.
25. 5. Matti byrjar. Gratulje. Pillur. Já, þetta var hörkuleikur, það er 4-3. Já. Ég sá ekki út af 3. Áður í 70. Já, ég var náttúrulega frýði. Þú varst með hægða það í 69. Já, ég var með eitthvað. Ég var með eitthvað. Hvernig var stuð? 70. Nei, ég er að segja, ég bara ég var på alltaf. Ég var alveg sæðist. Ég var skarga á þetta vesti. Já. En þú var það.
Just 10 minutes, just have a quick look, and it gives me something to do for next week. That's all right. Yeah. Vad ska jag följa med och... Är det inte säkert tal? Är det inte säkert tal? Nej, det är låsigt. Guðjón að skrifa? Já. Það eitthvað annað. Það eitthvað blanda. Við erum hérna niðri, sem betur verðin ekki uppi á hliði. Já. Hvað verið að byrja það? Hvað verið að gera það ekki á orðina? Nei, þetta Guðjón. Já. Þetta ekki sami maður. Já. 22 sekund. Að draga og senda 6 bílur og fara svo stund. Já, það er allt sem þú segir. Nei, þú velja. Núna, ég hættur að velja. Hvað er hvað ég velja? Ég get aldrei byrjað. Ég tek Pace. Það sem ég tek velja. Ekki matarhljá. 6 bílur. Loksins komum upp og sjá. Komum 6 bílur. Það er aldrei að byrja þig.
Ég bara fegin góðan, ég búinn að byrja alla leikina og tapa með það. Það svoleiðis. Það bara geymur Matti. Nei, 28.
það rétt? Jú. Ekki 60? Jú. Já, 68. Það gekk allt upp í þessu. Já, þetta var alveg svakalega leikur á hann. Já. 8-8-8. Já. Þú búið að standa með þetta. Jú, þetta var einnig góður leikur. 13 fyrir og 15 fyrir fjöra. Þetta er svona eitthvað.
Have you know? Ég er búinn að velja alltaf helst kunnum það, það hefði verið teins. Veistu það núna? Teins, það er teins. Heyrðu, hvað ég má taka þrjá?
já só escuro.
Þetta er undir aðtöðu.
stungið þig? Það er svo problema. Já, það var stungið þig.
Hörður kannski velja? Telsins eru. Tels koma. Hörður byrjar. Hörður byrjar. Taka 3 og Við tökum Tales. Já, perfekt. Já.
Þú þurfum að breyta þessu. Þetta er spjaldið fannst þig eða? Þá byrjum við lengi. Ok. Skotin maður. Karma. Nei. Jú. Já, bara loka. Nei, alltaf að ég á að fara að býja til að setja það inn.
Niðurhustla. Þú ert að sprengna. Hörður byrjar að búla. Ég byrja að búla. Já. Eru þekkjandir að hans sko? Eru þið í 8? Já, komum við Ég veit þið fyrst. Og gamli var nær. Já, leiðum mér að byrja. Bara 180. Viðbót. Þetta var gott að byrja. Það var ekki. Helvítis klauf. Ég var náttúrulega klauf að missa þetta í 8 leik. Ég ætti að vera konið í 3 nóg, sko. Já, Ef og hefði, það var alveg eitthvað. En sérðu first 9 hjá mér? Ég var að skora rosalega í byrjun. Og þetta er bara yfir aðs. Þetta var svaka tíu sér
Breyta svo miklu að ég læri inn á það. Þetta er upp á nýtt. Tengi það alveg, sko. Ég tengi alveg við það. Sem nú ekkert mjög auðvelt.
spilum við halva hér. Já. Mér finnst þetta rosa skemmtilegt. Höfður, sko. Finnst þetta ekki? Hvað er þú? Hvað er þú ekki að? Ja, ég fenni að þú sýtur að koma. Við skiptum á aldrei. Þegar ég er að... Ég er hættur að vinna. Ég er ekki að færa eftir spilið þegar ég var hættur að vinna. Ég er búin að ná það sem ég hef gert. Ég er bara hætt að öfa þegar ég hætt að vinna. Þetta er eitthvað skrítið. Ég var búin að lofa því að koma aðeins þessu bröðum. Þú gerðist bara ekki neitt. Ég fór bara að vinna út í garði. Þetta er skúrið, þetta er, þá ætlum við að hafa svar svona miðvikudag. Ég hef 16. Ég er með tölvur og pöluborði, þannig að það er mjög fínt að fá þetta að kenna mig svolítið. Ég kann ekki þessar helvitist tölvur. Já, ég er með tölvur og pöluborði. Það er bara ég er með samling fyrir starfsmálar. Það er allt sátt. Allt sátt nema að ég hitt í stöldi. Ég verð með eitthvað svona smá móti í stundum. Ég veist bara passa þetta með 16. Það voru 4 og 4 stöldi, ég með 4 stöldi. Allir með tölvu, sko. Já, en svo getur alveg farið í 24 ef mikið trafík. Ertu aldrei búin að koma í skólanum? Nei. Ekkert að spila. Já, þú keyrðir mig heim.
fyrsta eða ekki 19.
alveg verið sko. Það er líka fínt að æfa svo þetta er Let go.
Sveinus. Veistu hvað þú skrifar þú? Kalli. Já, Kalli. Jæja, það var að klára þetta. Já, síðustu veginn. Já, það er hérna. Þessi ekki brú. Hver ætlar að velja? Hvað er þú? Yes, hver að velja hest? Halli byrjar. Geman. Ég er ekki sáttur. Ég var með 13.
28 eftir. Já. Þetta er ekki til maður. Já, 22. 22.
Getði? Já.
Ég er útilbúin, það er að spila. Takk til þetta.
velja, það velja. Þú mátt velja. Þá velja bara hets. Þú veist, hens kom upp. Björn, það að taka vextinu. Já, ég taka sex. Ok. Grænt. Það er sem er. Leikur. Ég vann ekki. Já, þú ert miklu betri en ég í alla leiknum. Þú ert miklu betri en ég í alla leiknum, sko. Ég er bara búinn að vera svona. Já, ég ekki gera það. Það er bara snýst við.
veikasta. Já, það veit alveg það. Spurningur að hitta eitthvað. Nú, maður heitir. Takk fyrir, maður heitir. Hvernig varst fyrir þetta? Þetta koma sér. Hets bara fyrir mig. Hets. Ég ekki búinn að vinna að byrja einn leik. Einu. Ég byrja einu. Það tók 6 spil að byrja svo. Þetta er alveg ótrúlega. Ég ekki búinn að skipta ekki máli, sko. Ég nógu að lifa þetta. Ég ekki búinn að byrja einn einasta leik. Ja, danke.
Två, det är skönt där inne. Är hon hinner med nu? Ja.
Kjátt eftir. Fimmtíu og sjö eftir.
ég meina það henni minn. Ég hefði hent í þig. Þú fór í mig sko. Já, ekki. Þú fór hérna til þig. Tröstu. Takk fyrir að spila. Gjör svo. Já, heppinn. Ég get ekki. Það var Halli, Kalli og Þorgeir skrifa. Ég skrifa fyrir eitthvað. Já. Vil ég eitthvað velja núna? Það fer tíða með það. Velja bara núna. Nei, ekki endilega, mér er alveg sama, ég tapa yfirleitt. Það ætti að velja heils fyrir Kalla, hann hels fyrir mig. Hets. Nei, býta. Þetta er að græna, takk. Ha, Heils, Kalli fyrir. Ekki umhverfið, ég er búin að vinna tvisvar. Þetta er fyrsta síðan sem Heils kemur upp á þetta. Já. Ef ég vil, þá vil ég hets. vil ég? Já. Þá erum við ekki að bíða. 8-1. Ó. Það er bara svo leys. Þetta er hérna 22. Sem sagt bara frá kláðsbyrnu. 37. Mikið 47. 37. Já, fyrir ekki á 37. Ykkur á 35. Já, ok. Nei,
8 eftir. 77. 77. Það börst. 28. Já.
8-3. Nej. Ég er bara hels. Það er í dag eftir. Hann gerði aftur. Þetta er hels. Þetta er 1-6 og ég var 20. Takk að 6. Það er 84. Átta gerði. Já. Eitt fyrir. Tonn eða 2,5. Tonn. Já, það er 35 gerðir. Vittust, ég reikna á vittust. Það er 35 gerðir. Hæ? Nei. 35. Nei. Svona, ég 36. gerði vittust. Já, ég gerði líka vittust. Það var mikið. Ég bara gerði vittust líka. Já.
1, 2, 3. 123. Tom. Já. Þetta er bara leikur. Spennandi að sjá hvað þetta er. Sleppur. Ég kom á start. Já, gott.
gat aldrei enda öðru sitt og já. Þessi leikur. Já, ég veit það. Þetta færi bara í ótra. Þetta er bara í... Á ég guttur í það.